Butuh keyboard mechanical yang nyaman dengan fitur premium, desain compact, dan harga yang terjangkau? Simak review lengkap Jidu V75 ini. Dijamin setup kamu makin keren. Halo teman-teman, selamat datang di Slash on Gadget. Hari ini saya akan membahas Jidu V75, keyboard mechanical dengan layout 75% yang hadir dengan berbagai fitur menarik seperti rotary knob, koneksi triple mode, dan via programmable. Mari kita bahas lebih lanjut. Pertama, mari kita lihat apa yang kita dapat dalam paket pembelian Jidu V75. Di dalam kotaknya terdapat keyboard itu sendiri, kabel USB Type-C sepanjang 160 cm yang sudah braided, keycap puller, switch puller, serta manual instruksi. Jidu V75 memiliki dimensi panjang 330 mm, lebar 145 mm, dan tinggi 35 mm dengan bodi berbahan aluminium CNC yang kokoh dan elegan. Dengan layout 75%, keyboard ini compact dan menghemat ruang di meja Anda. Desainnya juga dilengkapi dengan short facing RGB di setiap key, sehingga cahayanya tidak terganggu oleh keycap berprofil cherry. Selain itu, keycapnya terbuat dari PBT die shaft yang tahan lama sehingga tidak mudah pudar meskipun sering digunakan. Ada juga rotary knob di bagian kanan atas untuk mengatur volume, yang juga dilengkapi dengan lampu RGB. Keyboard ini memiliki 3 mode konektivitas, yaitu melalui USB Type-C, Bluetooth, dan dongle 2,4 GHz, yang bisa terkoneksi dengan 3 perangkat sekaligus. Sangat fleksibel untuk digunakan di berbagai perangkat, baik Windows maupun macOS. Jidu V75 menggunakan matte linear switch yang memberikan pengalaman mengetik yang halus dan responsif, cocok untuk mengetik maupun bermain game ringan. Gasket mount strukturnya ditambah dengan lapisan poron foam memberikan peredaman suara dan kenyamanan lebih, membuat setiap ketikan terasa stabil dan empuk. Sekarang, mari kita coba langsung tes mengetik menggunakan Jidu V75. Dengan gasket mount struktur dan switch match linear dari Jidu, rasanya sangat halus dan nyaman di jari. Setiap key terasa empuk berkat lapisan poron foam sehingga suara yang dihasilkan pun lebih redam, tidak terlalu berisik. Sensasi mengetik ini akan sangat cocok untuk Anda yang bekerja lama di depan komputer atau bagi Anda yang menyukai pengalaman mengetik yang lebih lembut dan responsif. Stabilizer pada spacebar dan tombol besar lainnya juga sangat stabil dan tidak bergetar. Mari kita bahas kelebihan dan kekurangannya. Kelebihannya, Jidu V75 menawarkan build quality yang solid dengan gasket mount dan material premium seperti aluminium CNC. Konektivitas triple mode juga membuatnya sangat fleksibel, ditambah rotary knob yang memudahkan pengaturan volume. RGB yang dapat diprogram melalui via software juga menjadi poin plus bagi yang suka kustomisasi. Namun, kekurangannya adalah kita perlu menghafal shortcut yang ada pada keyboard ini.
mulai dari mengganti lampu RGB atau berpindah mode konektivitas. Selain itu, berat dari keyboard ini yang mencapai 1,8 kg membuat keyboard ini tidak praktis untuk dibawa berpergian. Kesimpulannya, Chido V75 adalah keyboard mechanical premium dengan fitur-fitur yang sangat lengkap, mulai dari konektivitas triple mode, desain compact, rotary knob RGB, hingga via programmable. Jika Anda mencari keyboard yang nyaman digunakan untuk mengetik atau gaming, serta punya opsi kustomisasi yang luas, Chido V75 ini layak dipertimbangkan. Dengan harga 1,6 jutaan, apakah menurut Anda harga ini sepadan dengan semua fitur yang ditawarkan? Tuliskan pendapat Anda di kolom komentar. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, share, and subscribe untuk melihat lebih banyak review gadget keren lainnya. Jika Anda punya pertanyaan atau ingin melihat review gadget lain, tinggalkan komentar di bawah. Sampai jumpa di video berikutnya.